Цӕгат Ирыстоны минӕвӕрттӕ архайынц комплексная безопасность 2021 ӕдасдзинады фӕрӕзты ифтонгады ӕппӕтадӕмон салоны. Мадзал ацыд Мӕскуыйы областы равдыстыты центр «Патриоты». Ныридӕгӕн ӕм сарӕзтой 13-ӕм хатт. Ӕмбырды сӕйраг фарстӕй иу ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ ӕмӕ зынгсирвӕзтӕй цӕрджыты бахъахъхъӕнын. Республикӕйы минӕвӕртты хсӕн Цӕгат Ирыстоны хӕрзбарджы минӕвар Уӕрӕсейы президенты цур Дзанайты Барис ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады Цӕгат Ирыстоны управленийы разамонӕг Александр Харужий. Мадзалы архайджытӕ бӕстонӕй ӕрдзырдтой граждайнаг хъахъхъӕнынад нырыккон домӕнты ӕмвӕзадмӕ ракӕныныл. Это мероприятие государственного масштаба. Здесь представлено нового, много современной техники, современного нового оборудования. И здесь также специалисты Республики Северная Осетия Алания, Главного управления МЧС по республике во главе с руководителем управления получат все те новые навыки, всю ту возможность, которую они смогут уже потом реализовывать на территории нашей республики при возникновении разных чрезвычайных ситуаций. Салоны фӕлгӕты сараздзысты 60 мадзалы. Снысан сӕ кӕндзысты наукон программӕйы райрӕзтимӕ. Ӕрбамбырд уыдзысты ӕдасдзинады къабазы кусӕнгӕрзтӕ аразджыты, ахуырадон ӕмӕ наукон уагдӕтты минӕвӕрттӕ. У нас на территории Республики Северная Осетия Алания в настоящий момент реализуются мероприятия по развитию комплекса системы экстренного оповещения населения, системы 112, системы оповещения населения. И здесь мы вместе с представителями республики встретились с теми предполагаемыми участниками проведения всех и внедрения указанных систем на территории нашей республики. Ӕппӕтадӕмон салон «Комплексная безопасность» 2021 ахӕсдзӕн 16 маймӕ. Мадзаларазджытӕ Уӕрӕсейы ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты ӕмӕ мидхъуыддӕгты министрадтӕ, хицауады уӕнгтӕ. Салоны сӕрмагонд программӕйы фӕлгӕты сараздзысты 75 конгрессон мадзалы, 30 равдысты ӕмӕ 15 спортивон мадзалы.